pơ anai, ak lah, sat lah. Anai sat, tơlơi abih čar, čar pă, čar pă dŏ pơ Thái anai, tơlơi dơr mơ̆ng anai soh. Dơr thŭn 100 baht. Ăn mơrup mĕt đah hăn. Prăk mă dôm hek mơ̆n anai. Anai kơ čar yang soh anai. Trung Quốc, Hàn Quốc, ƀing soh. Ƀing Mi hmâo tơlơi djŏp čar yơh. Tơlơi dơr mơ̆ng anai nă. Anih anai nă. Anai. Čar yang soh anai. Anai ayŏng adơi ta hmâo lăng hmâo eo ataih jĕ. Kơ anih anai, anih yang pioh brơi, tơlơi djŏp čar. Ta pioh dăng anih anai, ñu tin ha thŭn, 100, 100. 400, 500, pơ Thái anai lah, pơ ta anai ñu 400. 400 pô pơ ta. 400. Ha thŭn ñu yư brơi sat. Prŏng biă mă anai, sat anai, prŏng anai. Hiư̆m anai ayŏng, anai ƀă anai ayŏng? Rê lah dơi, rê čơpơyô găp ta djai lah dơi. Hiư̆m anih anai lĕ? Anih anai kiăng ta ƀuh kơ Thái kiăng kơ rê anŭn ta ƀuh anŭn hiam yơh dơi. Abih bang ñu ngă anŭn hiam yơh, săp lai ta djai abih bang ta ôh mơ̆. Dưi anai ƀŏk ƀoi hă? Brơi kâo hă? Dưi, dưi mơ̆, dưi mơ̆. Hiư̆m pă lĕ dơi kiăng tơña lĕ? Hiư̆m anai, ih rê anai gơ̆ lĕ? Rê, bia anŭn, Ma Yung. Hăn hă? Ji, anai tiap anŭn kuai lĕ. Bia. Hăn hă? Kơ kuai đi bia. Anai yang dơr anai ayŏng. Anai dơr anai. Dơr anai. Anai rê yơh. Dơr gru Ma Yung. Ma Yung dơi ta. Ƀu đŭt yơh. Dơi tŏ ruah tŏ ñu yơh. Anai ayŏng adơi ta mă miet, anai dơr Ma Yung anai. Dơr Ma Yung anai. Yă dih. Lu biă mă drơi ta anai. Sang anai, sang dŏ. Sang dŏ anai. Klă pơdeh, klă pơdeh đĭ. แบบนี้เลย Bơnai ak lah, sat lah. Anai sat, tơlơi abih, abih. ยิ้ม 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 Abih čar, čar pă, čar pă dŏ pơ Thái anai, tơlơi dơr bơnai soh. Dơr thŭn, thŭn 100, 100 baht. Hăn mơrup mĕt đah hăn. Prăk mă dôm hek mơ̆n anai. Anai, anai kơ čar yang soh anai. Trung Quốc, Hàn Quốc, ƀing soh. Ƀing Mi hmâo tơlơi djŏp čar yơh. Tơlơi dơr mơ̆n anai nah. Anih anai nah. Anai. Čar yang soh anai. Anai ayŏng adơi ta hmâo lăng hmâo ĕp ataih jĕ. Kơ anih anai, anih yang pioh brơi, tơlơi djŏp čar. Ta pioh dăng anih anai, ñu tin ha thŭn, 100, 100. 400, 500, pơ Thái anai lah, pơ ta anai 400. 400 pô pơ ta. 400. Ha thŭn ñu yư brơi sat. Prŏng biă mă anai, sat anai, prŏng anai. Hiư̆m anai ayŏng, anai ƀă anai ayŏng? Rai lah dơi, rai čơpơyâo găp ta djai lah dơi. Hiư̆m anih anai lĕ? Anih anai kiăng ta ƀuh kơ Thái kiăng kơ rai anŭn ta ƀuh anŭn hiam yơh dơi. Abih bang bruă ñu ngă anai hiam yơh, săp tơlơi ta djai abih bang ta ôh mơ̆. Dưi anai pŏk ƀô̆ hă? Brơi kâo hă? Dưi, dưi mơ̆, dưi mơ̆. Hiư̆m pă lĕ dơi kiăng tơña lĕ? Hiư̆m anai, ih rai anai gơ̆ lĕ? Rai, pia anŭn, Ama Yung. Hăn hă? Ji, anai tiap anŭn kuai lĕ. Ñu pia. Hăn hă? Kơ kuai đi ƀă. Anai yang dơr anai ayŏng. Ñu dơr anai. Dơr anai, dơr anai. Dơr anai. Anai ayŏng adơi ta hmâo lăng hmâo ĕp, mơ̆ng čar, tơlơi, pơ anai pơ adih. Anai yang dơr anai. Anai yơh, tơlơi ayŏng adơi ta, ta ană grê ƀai Đêga ta, tơlơi lăng ĕp brơi, tơlơi mơ̆ng YouTube, mơ̆ng anai quay trực tiếp, anai yơh ayŏng adơi ta hmâo lăng hŏ. Pap biă mă, rơngot biă mă, ayŏng adơi ta. Anai ka abih li ayŏng adơi ta rai anai. Ta lĕ ka tŭm ôh. Gơ̆m ơi đơn anai dih yang čuh hĕ. Anai yơh ta lĕ ƀuh anih, hơget yơh čuh. Ta lĕ ñu sat prăk biă, anai ta dơr anai ñu mă biă, ñu yư brơi sat anai. Ha thŭn 100, 100. Ayŏng adơi ta hmâo lăng mă ĕp. ข้างในใช่ไหม ครับ ครับ ลงนี่ใช่ไหม ครับ ข้างหน้าเรา Anai, ană drơi hơ̆t anai, anai. Tơlơi kơ tum lĕ, anai dŏ pơ sang găt. Anai, găm ma yŭng. Anai ka anai anai. Anai ka ơi, ñu ming ming lĕ ñu anai. Gleh klơi hơget ah. Anai ƀing anai anai. Gleh yơh. Dăm dăm anai trŭn anai. Dăm dăm trŭn. Pioh dăng anai. Thŭn dôm tuh, dôm tuh. Ñu wai. Păn tuh, ñu thŭn anai. Păn tuh. Tơdơi ta mŭk mơ̆, tơdơi anŭn tŏ glaĭ. Anŭn anai bar anai. Tơm tơlơi thŭn. Hrŏm anŭn ta mơ̆ng anai, ta iâu laĭ, sa kơ sang anŏ ñu. Dua, ta sang laĭ. Ƀing ƀing ta iâu laĭ, hrŏm hơbĭt. Ơi Adai ba hlăm mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Bơni laĭ jăk Ih jao jih tơlơi wơr lač anai, hăng anăn Ih Yang Yêsu Krist. Amen. Mă lŏn anai, tŭm yơh. Tŭm yơh, yơh. Khăn ta, ta lĕ, rai ta mơ̆ng Việt Nam kai mơ̆n. Ta anai kai mơ̆n, ta tŭm lŏn ta. Čah tơ, hă tơ. Yŏng tơ, čah tơ lŏn tơ. Khăn ta, rai. Anai hiam, đuaĭ lĕ yơh. Ih, nao hlâo mơ̆ čao tơ klon lĕ. Anai gĕt anai, ană ñu ih kiăng anai pioh anai. Ană ñu kiăng brơi pioh. Thâo tơm pioh lu pơ anai. Ƀing gram gram ñu, pĕ anai, ƀing gram gram ñu. Gah, gah, gah. Gah, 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 mă kơ anai ƀing dor ñu. Pioh, pioh, hăng kơdŭng anai, pioh anai. Mă sap ôh. Pioh anai kơ ñu. Mă ta brơi yang yơh, dơr hơget anai, brơi Thái yơh, ta glaĭ yơh. Kơ wĭ pơ sang dơ̆. Kăp, kăp aña yơh. Mơrŭk, mơrŭk kriăp, mơrŭk mơ̆ng rơmang mă pô. Prŏng biă mă sat anai. Djŏp čar anai, dơr anai, tơlơi anai. Tơlơi anai, dơr anai, djŏp čar anai. Tơlơi đu, đe tô, đe tô, đe pioh dăng anai čih anai. Kơ kơ dih anŭn. Tơm hŏm. Dơr anai ƀai anŭn. Anŭn ñu hmâo hlâo bung kơ EC kơ Việt Nam tăm yơh. Hmâo klŭp đàng hoàng. Ngă hmâo dih. Ngă bung anai anai. Sat anai. Hmâo kơ bơkal tăm yơh. Số mã sat anai. Số mã sat anai. 549. 549. 549 số anai. Số danh anai. 549. 549. 548. 548. Hiăp Mi tăng lên.